E di dos ehèmpel ku mi ta bisa no tin vishon, no tin liderazgo den nos pais, ta oportunidatnan petrolero den nos region. 3 di yanüari ku e kaptura di presidente Maduro di Venezuela tur kos a kambia den nos region. Promé ku 3 di yanüari di 2026 no tabata posibel pa habri refineria ni pa bin ku un industria petrolero, aktividatnan petrolero pa Aruba pasobra nos tabata muchu serka i dependiendo di Venezuela i tabatin sankshonnan di Merka riba Venezuela. Pero 3 di yanüari tur kos a kambia i ya Merka no ta enforsando e sankshonnan mas manera ke tabata hasi ántes. Nos a bisa nos gobièrnu kuminsá aktivá, kuminsá buska manera pa Aruba tambe por probechá di tur e invershonnan ku ta bai wòrdu hinká den industria petrolero. Kiko nos ta mira nos gobièrnu, avp Futuro, morto na soño, no ta interesá, no ta mustra un klase interes, úniko nan ta bisa nos ta bai desmantelá i nan no ta wòri ku nada mas. Si nan por wak por ehèmpel Kòrsou ta hopi agresivo, nan ta tei einan kaba, ya kaba nan a kuminsá probechá di tur e invershonnan aki ku e industria petrolero ta trese kuné. Esaki mi ta yama un falta di vishon, un falta di liderazgo i nos a pèrdè oportunidat. I pakiko mi ta kere, mi ta keda insistí ku e pilar aki di industria petrolero ta asina importante? La mi kusa ku bisa ku ami ta un di esnan ku promé ku 3 di yanüari tabata kombensí ku Aruba no tin un futuro ku industria petrolero pasobra nos a purba tur kos. Pero awor akinan despues di 3 di yanüari mi ta weita e oportunidatnan i kon tal ku ta un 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 industria ku ta limpi, ku ta kumpli ku standardnan di medio ambiente, krea kupo di empleo pa nos mesun hendenan, generá desaroyo ekonómiko pa San Nicolas, ami ta na fabor di dje. I pakiko mi ta hañ'é asina asina importante? Pasobra solamente si nos tin e pilar ekonómiko aki di industria petrolero, nos por baha e preshon ku tin awor akinan riba e industria di turismo. Pasobra unda ku mi bai, ken ku mi papia kuné ta bisa mi nos no kier sigui ku e modelo di turismo ku nos tin awor. Nos no kier mas turista. Nos ke mas balor di nos turismo, pero nos ke ménos turista. I pa bo bai na e modelo ei, bo mester tin otro pilar pa bo steun riba dje un rato pa bo por transishoná bo modelo di turismo. I p'esei mi ta kere ta asina importante. Solushon, pasobra manera mi a bisa mi no ta papia solamente di e problemanan pero di e solushon. Nos a presentá un moshon den Parlamento ku a wòrdu sostené unánimamente pa tur 20 parlamentario den Parlamento. E úniko ku no tabata tei tabata PPA ku tabata ousente. Tur otro a vota na fabor di e moshon ku ta duna Minister Dowers i Gobièrnu ocho siman pa bin presentá un plan kon e ta bai ehekutá un upgrader. Un upgrader ta un industria, bo por bisa un refineria, mas chikito ku ta djis prosesá e krudo pisá di Venezuela un poko, anto esei ta hasiel e mas fásil pa e por wòrdu bendí. Tin un nesesidat grandi pa upgraders aki banda i ku esaki Aruba por tap den e oportunidatnan aki tambe. Den ocho siman minister mester bin informá Parlamento, promé ku esei mester a papia ku tur e stakeholdersnan lokal i internashonal i bin presentá un plan. E ta e di dos moshon ku Parlamento ta pasa unánimamente pa minister Dowers i mi no ta kere ku minister Dowers e di dos moshon aki e no ta bai wòri kuné. Pasobra minister ku ta burla di Parlamento dos biaha, siguiente ta un moshon di deskonfiansa. Pero bueno, nos ta tratando di yega na solushonnan pa Aruba.